tenemos problemas más severos, debemos recurrir a tratamientos mínimamente invasivos de las articulaciones. Estos tratamientos consisten, como primer caso, en un lavado de la articulación llamado artrocentesis, tras el cual podemos infiltrar diferentes sustancias. Entre las más comunes son el ácido hialurónico o bien el plasma rico en factores de crecimiento. Esto nos va a devolver a las articulaciones esa movilidad que habíamos perdido y además nos las va a hidratar y nos las va a quitar ese ambiente envejecido que tenían.